Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, le 26 Me. Nou konmans avek bann gran tit. Komisyon Anti-Koripsyon in anmenn nouvo sarz kont Laura ek Mukesh Valabhji e Farin Rajan. Avoka Ken West Jean Charles i dir ki lapolis ti'n fini ariv lo en konklizyon ki son kliyan ti koupab dan ka lanmor Bernie Appasamy depi konmansman lanket. Prezidan Wavel Ramkalawan in ozordi zwenn Komite Dezas ki responsab pour anpes inondasyon dan lavil Victoria pour vwar ki zistans travay in arive e zot plan travay pour bann mwan ki pe vini. Prezidan Ramkalawan in osi akeyir Minis Zafer Leta Larabi Saoudit, State House, bomaten e diskit plizyer size korperasyon ant le de pei, sirtou tourizm. Byento, zabitan Praslin pou ganny son prop stasyon kot i teste transpor. Se Minis pour Transpor ki'n dir sa ler i ti pe reponn en kestyon dan Lasanble Nasyonal sa semenn. Nou vwar bann detay. Komisyon Anti-Koripsyon in amann bann sarz ki ti'n mete kont Farin Rajan ki akize dan en ka separe ki pour le moman pa lye avek lanket dan sa ka disparisyon 50 milyon dolar. In osi amann bann sarz kont Laura e Mukesh Valabhji. Komisyon in fer sa swivan lamannman ki'n annan dan lalwa anti-koripsyon tou resaman. Manmzel Rajan pe aprezan fer fas avek de sarz. Premye i sarz fer fo dokiman. Lofans i ki ant le 1er Me 2016 e 21 Zanvye 2022, Manmzel Rajan ti fer en fo dokiman apele en loan agreement ki montre ki in ganny en loan 4 milyon dolar avek lakonpannyen Capital Management and Consultancy Limited, baze Providence, Mahé, ki'n servi pour aste 2 milyon par dan en lakonpannyen Singapour, Apollo Towers Holdings. Lot sarz i konplo pour fer fo dokiman. Lofans i ki dan sa menm peryod letan, in fer konplo avek Mukesh e Laura Valabhji pour fer sa fo dokiman. Madanm Valabhji pa ti ankour bomaten, alor ka in anvoy pour le 9 mwan prosen pour fer sir ki tou le trwa i vin ankour ansanm. Komisyon i dir dan en kominike ki zot in dekouver sa zafer pandan ki zot pe fouy dan sa milye dokiman e sa gran volim lenformasyon ki zot in dekouver dan lafouy kot bann rezidans e biro, lafouy ki'n konmanse depi le 18 Novanm lannen pase. I azoute ki sa bann nouvo sarz i enplik aktivite kriminel Sesel, Myanmar, Singapour, Lafrans e Lanmerik e i enplik en sel tranzaksyon. Komisyon pou kontinyen rod levidans dan sa bann dokiman ki zot annan pour enkli dan bann ka ki deza devan Lakour Siprenm. Me zot antisipe ki pou annan ankor lanket e posibleman plis sarz e sispe pou ganny idantifye an konsekans. Avoka Olivier Chang Leng, ki pe defann premye akize, Ken West Jean Charles, dan ka lanmor Bernie Appasamy, i dir ki lapolis ti'n fini deside ki son kliyan ti koupab depi konmansman e ki zot in mal fer zot lanket. Sa ti pandan ki sa avoka ti pe kestyonn zofisye ansarz lanket dan sa ka. Dan ka lanmor Bernie Appasamy ki pe kontinyen ekoute ankour, se zofisye ki ti ansarz lanket dan sa ka ki pe donn levidans depi yer. Pandan ki ti pe kestyonn sa zofisye, avoka Olivier Chang Leng, ki pe defann Ken West Jean Charles, premye akize dan sa ka, ti dir sa zofisye zot in mal fer zot lanket e ki bann lenformasyon pa konsistan. En legzanp ki ti donnen, se dan ki okenn lanket i annan en diary ki ganny kite pour mark tou bann detay sa ka. Sa pour zot kapab swiv byen sa ka e osi pour latransparans. Avoka Chang Leng ti la fer sorti ki serten detay ti manke dan sa diary. Tel ki en lafouy kot lakour Ken West Jean Charles, menm zour ki zot ti aret li, e dir ki sa ti anba preteks en lafouy pour drog. Sa zofisye ti la dir ki dapre lenformasyon kredib ki son lekip ti'n gannyen, ti annan posibilite ki ti annan drog lo propriyete Ken West Jean Charles. E lefe ki lalwa i permet bann zofisye lapolis pour fer lafouy dan ka soupsyon drog san en warant, zot ti alor fer sa lafouy. I ti azoute ki lefe ki sa pa ti relye direkteman avek ka disparisyon ouswa mert Bernie Appasamy, la i pa ti ganny enkli dan sa diary, me dan liv lokirans. Avoka Chang Leng ti demande si drog pa ti zis en leskiz pour zistifye en lafouy san en warant. Avoka Chang Leng ti fer sorti en pwen lo sa size ki le 21 Septanm lannen pase, ler zot ti aret son kliyan Ken West Jean Charles, lekor Bernie Appasamy pa ti ankor ganny dekouver. Me dir ki zot ti aret son kliyan pour mert kan sa ka ti ankor zis en ka dimoun manke. La sa zofisye ti dir ki baze lo kantite letan ki Bernie ti manke, bann deklarasyon ki pa ti konsistan ki ti'n ganny fer par bann sispe, e ki menm si lapolis in raport Bernie manke dan medya, personn pa ti'n vwar li. La, zot ti pe konmans tret sa ka konman en posibilite mert, menm si ti napa en lekor. Avoka Chang Leng ti al pli lwen pour dir ki lapolis ti'n fini deside ki son kliyan ti koupab. I dir ki lapolis ti pe ekout parol zis sa ansyen akize dan sa ka ki aprezan temwen Leta ki'n vin donn son temwannyaz sa semenn. Avoka Chang Leng ti demann avek sa zofisye si zot ti'n fer okenn lanket detaye lo sa ansyen akize li menm, lefe ki ti en ansyen zofisye militer e ti annan detrwa lantrennman militer. Sa zofisye ti la dir ki non, me dir ki son deklarasyon konmkwa Ken West Jean Charles ti'n bat Bernard Appasamy, ansanm avek plizyer lezot detay, tel ki kontak telefonn, video kamera sirveyans e rapor letopsi, in diriz li ek son lekip ver Ken West Jean Charles. Sa zofisye ti devan lakour depi yer, kot in osi ganny kestyonnen par prosekisyon. Sa zofisye ti donn plis detay dan sa lanket, kot i ti dir ki zot ti al rod Sindhu Parek ki dezyenm akize dan sa ka, apre ki en teks ti ganny retire lo telefonn Ken West Jean Charles, sorti kot Sindhu Parek avek sa non Benny Appasamy ladan. Sa zofisye ti dir ki se le 24 Septanm lannen pase ki Sindhu Parek ti ganny arete, e dan son deklarasyon ki ti donnen dan prezans son avoka Anthony Juliette, i ti dir ki pa konn Benny Appasamy e nanryen dan son lanmor. I ti plizoumwen donn menm leksplikasyon ki son konpanny ti'n deza donnen, kot i dir ki son konpanny ti santi li menase par bann lapros Benny Appasamy kot son lofis Eden Island, e ki la ler i ti zwenn son zanmi Ken West Jean Charles, ki en ansyen zofisye lapolis, i ti demann li si i kapab rod lenformasyon lo sa dimoun, e se la ki i ti anvoy li sa teks. E ki apre sa li, i ti'n kit Mahé pour al travay lo son bato anmer. Lapolis in raporte ki Christopher Antoine Lesperance, en zournalye 34 an ki reste Côte d'Or Praslin, in kondann 18 mwan prizon pour lofans pran larzan lo fo preteks e osi pour fer komers san en license. Lesperance ti komet sa de lofans lo lans Côte d'Or avan yer, Mardi le 24 Me, kont en viziter Alman. I ti pled koupab letan i ti pas ankour bomaten. Christopher Lesperance fek sorti prizon le 7 Me, kot in fer 2 mwan pour menm kalite lofans. Travay pour retir disab dan lagon Mont Fleuri i ekspekte konmanse ver mwan prosen. Sa i form par diferan travay ki Komite Dezas pe fer pour anpese ki annan inondasyon dan zanmirant lavil Victoria. Sa komite ti zwenn avek Prezidan Ramkalawan State House bomaten pour donn li en kontrandi lo travay ki zot in fer ziska prezan e zot plan travay pour bann mwan ki pe vini. Diskisyon sa komite in santre en kantite lo amelyor sistenm drenaz dan lavil Victoria e osi Mont Fleuri ki baliz avek li. Zot in idantifye plizyer landrwa kot drenaz i swa bloke oubyen pa dan bon kondisyon pour delo pase, parey i leka obor lizin IOT. Nou pe koz bann lezot background work ki nou'n agree ozordi, bann design, bann pti design, bann pti cost estimate pour bann keksoz ki pou regle en pti pe sa bann lezot issue kot nou war pour dir drenaz pe antre anba semen, konmsi son angle ki pe antre anba la pa byen. I annan serten diskisyon ki nou'n fer pour dir ki mannyer nou kapab rod bann fason kot nou kapab blok bann debri en pti pe pli o dan larivyer pour li pa ariv kot sa bann landrwa kot apre i vreman difisil pour al tir sa bann debri. So, i bann aksyon koumsa pour nou come up avek en plan, avek en cost estimate konbyen pou kout nou pour nou kapab enplimante. En lot size ki zot in diskite i bann propriyeter ki annan lenfrastriktir par lao bann larivyer e dan sa bann ka, lekel ki responsab pour netway sa bout larivyer kot sa bann lenfrastriktir i ete. Enn, nou annan sa problenm kot debri i pri anba la, akoz i pa byen ganny maintain, i annan vezetasyon tou la ki pouse, i annan bann services ki aprezan nou pe deal avek, nou fer kantite louvraz lo la tou. Selman i kree en lanvironnman kot en blokaz i kapab arive, si i pa byen ganny maintain. E sa maintenance i vin vreman difisil apre pour gouvernman vin antreprann akoz lespas i limite pour travay anba bann striktir. So, ozordi nou'n diskite, nou tou nou'n agree pour dir i bezwen responsabilite sa bann dimoun ki'n aktyelman fer sa bann konstriksyon pour zot maintain zot landrwa byen. I pa kapab ki toultan fodre gouvernman ki vin fer keksoz, ler sa landrwa i pour ou, fodre ou menm ou pe pran responsabilite, ou pe gard li prop, ou pe gard sa lespas pour sa delo flow i toultan la. E nou'n osi diskite ki bann diferan opsyon ki nou pou annan moving forward pour nou kapab penaliz dimoun ki pa pe pran sa bann responsabilite. Sa komite in osi agree pour retir disab dan lagon Mont Fleuri. Annefe, proze desilting i pou between 3 a 4 semenn. So, nou pa pe mazinen pour nou extend li kantite, me selman dan le kote ki i annan serten nesesite pour extend li petet ankor en semenn, i ava ganny fer, me selman nou pa pe mazinen ki pou annan tro bokou delay lo sa proze. E apre sa, ler nou fini, bann landrwa ki nou'n fini fer travay pou ganny hand over avek en lot antite, sa i pou LWMA ki pou take over, pour li monitor sa bann landrwa e fer serten travay a lavenir ki pou neseser. E nou, nou rol i pou plito baze lo sipor, monitoring ansanm avek zot, pour vwar bann, si ou le, bann lenpak ki kapab ganny koze pli tar, yes. Sa komite dezas pou rezwenn Prezidan dan ankor 2 mwan ver lafen Zilyet. Nouvo reset e demann dan marse deviz etranzer i reste pli o ki bann lannen presedan, me valer roupi fas a dolar i reste stab avek en pti lapresyasyon roupi. An zeneral, valer eksternel roupi konpare avek dolar i reste for. Se Brian Cometan ki ansarz seksyon resers e statistik kot Labank Santral ki'n dir sa dan konferans lapres bomaten, en konferans lapres ki Labank Santral i fer tou le mwan, ICCS. Msye Cometan i dir ki stabilite dan valer roupi kont dolar in ede fas a pri komodite lo nivo mondyal ki kontinyelman ogmante akoz bann fakter tel ki lager Ikrenn, COVID-19, parmi lezot. Ziska prezan, i pli o ki ti ete an 2021 e osi 2020, ki montre an term lakantite deviz ki pei pe zenere, nou war ki i annan en amelyorasyon. Si nou get lakantite demann an deviz, sa i osi lo en nivo ki pli o ki dernyen fwa nou ti fer prezantasyon. Statistik ti montre pour mwan Me ziska prezan, lakantite deviz ki'n ganny esanze lo marse ti 51 milyon dolar, konpare avek 30 milyon dolar lannen pase, e mwens ankor, savedir 23 milyon dolar si nou konpar lannen 2020. An sa ki konsern nivo demann, pour sa menm peryod sa lannen, demann pour deviz ti 58 milyon dolar, ki osi pli o ki 36 milyon dolar par depi Zanvye ziska dernyen milyon dolar an 2020. Sa i vedir pour mwan Me sa lannen ziska prezan, pei in depans 7.3 milyon dolar an plis ki in resevwar. Par kont, si nou konsider statistics pour lannen an antye, ziska prezan, lakantite deviz ki'n ganny esanze lo marse i 317 milyon dolar, ki 70% pli o ki pour menm peryod lannen pase. An term demann, sa in ogmante par 63% pour ariv 301 milyon dolar. Sa i vedir nivo demann i mwens ki lakantite deviz, me selman sa i pour sa lannen an antye, si nou konpar depi Zanvye ziska dernyen lenformasyon pour Me. Si nou get bann devlopman dan lemonn eksteryer, nou vwar ki sa i ganny domine par sa lager ant Larisi ek Ikrenn e son lenpak ki nou pe obzerve lo lekonomi global. Nou bezwen pran kont osi ki sa lager in konmans dan en letan ki lekonomi mondyal ti pe sey rekipere kont en pandemik, e an zeneral lekonomi pa ti dan en bon sitiasyon, e lensertitid lo marse finansyel, sa sitiasyon in azout lo la, enkli parey nou konnen ki pe arive avek bann labank ki bann labank Ris, par egzanp labank Larisi, e konsern se riske azout lo stabilite finansyel ki deza ase, footing pa neseserman tro ase for. E pandan konferans lapres bomaten, Msye Cometan in osi donn leksplikasyon lo propozisyon Labank Santral ki Konsey Minis ti aprouve dan son rankont yer. Sa ti propozisyon pour lenplimantasyon Basel III definition of capital. Basel III definition la, i bann, pour en labank, bann labank komersyal reste sa, akoz en lobzektif Labank Santral se fer sir ki ou sistenm finansyel i stab. Prezan, over time, bann lenstitisyon enternasyonal, par egzanp Basel, zot sort of evalye bann requirement ki ou bezwen pour fer sir, pour dir, par egzanp, dan sa ka, ki ou nivo kapital ki ou bezwen pour fer ki ou labank komersyal i reste stab. Ki Sesel nou, akoz Basel III nou pa ankor adopte li, e moving forward, i latest definisyon ki nou pou bezwen met an plas si nou pou fer sir pour dir nou pe meet bann standar, latest standar. An term, an basic term ki i pe dir ou, i pe dir ou kwa ki labank ki sipoze ganny mentenir, ganny hold, or ki kapab ganny defini konman son kapital. E sa i fer ki the more ou bann kapital i bon kalite, ki fer pour dir sa labank i pli, basically, pli sound, i pli lo en bon footing, ki fer ki ou sistenm finansyer i pli stab. Plis sirveyans lo sekter finansyel pour anmenn stabilite, nouvo revizyon polisi komers Sesel i serten bann size ki Konsey Minis in aborde pandan son rankont yer. Rankont ti prezide par Prezidan Ramkalawan. Pandan son rankont, Konsey Minis in aprouv de mezir ki annan bi promouvwar stabilite finansyel e ogmant rezilyans pour adres bann sok advers dan sekter finansyel. Konman premye mezir, Konsey Minis in aprouv en kad legal stabilite finansyel ki pou ganny enplimante anba en lalwa. La en antite pou ganny met an plas ki pou konpri bann lotorite regilatwar dan sekter finans. Son rol i pou sirvey sa sistenm finansyel, idantifye bann risk e vilnerabilite e osi pran bann aksyon apropriye pour redwir sa bann konsern. Touzour pandan son rankont yer, Konsey Minis in osi aprouv en kad legal pour nouvo revizyon polisi komers Lorganizasyon Mondyal pour Komers. Sesel in en manm sa lorganizasyon pour 7 an la e i aprezan dan son prosesis revwar son polisi komers. En group teknik o nivo pou ganny met an plas ki pou diriz e gid sa prosesis. Sa revizyon i enportan pour asire ki polisi pei i konpatib avek bann lalwa e lareg WTO e ki i osi pe respekte bann langazman ki'n ganny fer depi ki Sesel in vin en manm. Apartir mwan prosen, travay pou demare pour konstriksyon en nouvo stasyon pour teste transpor lo Praslin. Minis pour Transpor, Anthony Derjacques, ti donn detay sa proze swivan kestyon MNA Baie Ste Anne, Churchill Gill, dan sesyon Lasanble Nasyonal Mardi. Sa proze ki pou fer lo Zil Eve, i an se moman kot Lotorite Planning pe esper laprouvasyon avan ki ganny met lo tender. Minis Derjacques i dir ki sa stasyon pou pran 9 mwan pour fini konstri. An se moman, servis teste transpor lo Praslin i en servis tanporer, kot zofisye sa stasyon sorti Mahé i mont Praslin tou le mwan pour teste transpor laba. Pli boner sa lannen, Komisyoner Transpor lo Later ti anonse ki i deza annan en bout later lo Praslin e ki konstriksyon en nouvo stasyon pour teste transpor pou konmanse sa lannen menm. Sa semenn, 4 mwan pli tar, MNA Baie Ste Anne Praslin, Churchill Gill, i fer swivi lo sa proze atraver en kestyon pour Minis pour Transpor dan sesyon Lasanble Nasyonal. I ti anvi konnen ki zistans proze pour konstri sa stasyon lo Zil Eve in arive, kan ki travay pou konplete e akoz in annan retar pour konmans sa proze. Depi lannen pase, nou'n fini ganny laprouvasyon Planning pour sa proze e osi en bidze. Apre ki nou ti ganny kou nou proze, nou ti vwar li tro o e nou pa pou kapab konplet li avek larzan ki nou ti annan. Alor nou ti deside pour remodifye sa plan pour ki nou kapab redwir son kou. Sa in fini ganny fer e nou'n resoumet nou plan ki'n ganny modifye avek Lotorite Plan pour zot laprouvasyon. Eski ou kapab dir nou la, lekel keksoz ki ti dan sa plan orizinal ki prezan i pa pou aparet vi ki'n ganny redwir konpare avek plan orizinal? Sa rediksyon i plito dan son design ki pe ganny fer. Oparavan, an vi sitiasyon nivo delo lo sa landrwa, nou ti bezwen pe lev sa stasyon apepre 1.5 met oter. So, sa kantite kou konstriksyon ki nou ti pou gannyen dan materyo pour fill, i redwir en kantite. Lot kote osi, se nou pe servi bann steel columns instead of concrete, e tousala pe redwir kou, e akoz sa, nou zis nou pou enport li direk, apre zis met li an plas, fikse, konpare avek konkret ki nou ti servi dan lepase. E sa i fer sa rediksyon sibstansyel ki nou pe gannyen la. MNA Grand Anse Praslin, Wavel Woodcock, ti kestyonn delegasyon minis lo nouvo lenplikasyon finansyel sa proze. Dan bidze sa lannen, anba proze kapital, anba Road Transport Commission, local financing, annan en sonm 13.05 milyon roupi ki zot in estimate kou total sa proze. I ti annan en alokasyon 8 milyon roupi. E i annan en alokasyon 8 milyon roupi pour sa proze, pour sa lannen. E 5.05 milyon roupi pour 2023, ki pou anmenn kou total sa proze 13.05 milyon roupi. La zot in dir nou pour dir zot pe koup en pe lo kou sa proze. Mon ti a kontan ki Minis i dir nou apepre konbyen ki zot anvizaze la, ki sa proze prezan pou koute. Inisyalman, kou sa proze ti pou 13 milyon roupi, letan ti'n ganny bann kotasyon ki nou ti'n gannyen. OK? E la, avek nouvo revised BOQ, i pe tonm apepre 10 milyon roupi. E parey in ganny fer resorti, plan i dan lanmen Lotorite Plan, ki by sa semenn ki vini pou ganny aprouve. Tou bann lezot travay ki i bezwen, tender documents, ensidswit, pe ganny travay lo la, ki an Zen, trwazyenm semenn Zen, sa pou ganny tender out pour bann dimoun, anybody ki kapab pran par dan sa tender. E apartir Zen, then, i pou pran 9 mwan apre ki nou'n fer tou bann prosedir tender, ensidswit, pour konplet sa proze li menm li. MNA Churchill Gill ti annan en dezyenm kestyon, sa fwa si lo proze lenfrastriktir nouvo lasose Baie Ste Anne, an partikilye kot sa larantre kot ronpwen. Ki kalite travay ki ou minister i ekspekte fer pour asire ki trafik i sirkil byen san ki koz okenn lenkonvenyans ki pa neseser? Diferan sizesyon in ganny met devan vi lanpler sa devlopman ki nou pe anvizaze fer. A sa moman, nou kapab senpleman dir ki tou bann sizesyon pe ganny pran an konsiderasyon e byento nou pou bezwen zwenn avek zabitan Praslin pour nou tenir en konversasyon lo tou aspe sa proze, ki ava osi enkli sa krwaze semen. Dan en lot seri kestyon, Msye Gill ti demann detay lo nouvo proze Marina, touzour dan distrik Baie Ste Anne Praslin, ki Minis Derjacques i dir i ankor pe konsevwar e fer konsiltasyon. Sesel i oule atir plis viziter sorti Larabi Saoudit avek bi diversifye son marse tourizm. Sa i en topik ki Minis Zafer Leta Larabi Saoudit in diskit avek Prezidan e Minis Zafer Etranzer e Tourizm Sylvester Radegonde. Minis Ahmed Qattan, ki osi en konseye dan lakour lerwa Larabi Saoudit, ti rankontre zot State House bomaten. Sa ti en vizit kourtwazi. Minis Zafer Leta Larabi Saoudit, Ahmed Qattan, in vizit Prezidan Wavel Ramkalawan pour delivre en mesaz sorti kot lerwa Larabi Saoudit. Minis Tourizm e Zafer Etranzer, Sylvester Radegonde, ti osi prezan kot sa vizit. I pa ti posib pour nou ganny entervyou avek Minis Qattan, lefet ki i ti pe al direkteman lo erport deswit apre son vizit avek Prezidan. Par kont, dan en konferans lapres pli tar kot Minister Zafer Etranzer, Minis Radegonde in dir ki vizit Minis Qattan in osi en loportinite pour revwar relasyon diplomatik ant le de pei e osi diskit lo koman pour fer plis touris sorti Larabi Saoudit vin Sesel avek lentansyon devlop sa marse. Parey mon dir, i dan nou stratezi diversifye nou marse e osi annan en, konnen mannyer Kreol i dir, si zafer i sal en lot landrwa, ou pa trouv ou touni. An gro, ou annan en landrwa kot ou kapab ale. Bon, si ler mon pe koz lo touris, anfen, mon reste lo Saudi Arabia, i annan dan progranm osi, apard bann diskisyon, i annan de lagreman ki mon sipoze sinyen avek gouvernman Saudi Arabia. Enn i konsern, si ou le, lespes panopli kooperasyon zeneral, en parasol, en umbrella parey Angle i dir, kooperasyon ant nou de pei. Apre en lot spesifikman pour kooperasyon dan tourizm. E la nou ava kapab ladan get bann posibilite training, posibilite lesanz, ensidswit. E apre nou pe zwenn bann lapres, medya Larabi Saoudit, pour nou bat sa tanbour. Pa dir ki Sesel pa ganny konnen Larabi Saoudit. Seychelles is known, me petet pa osi byen ki nou ti a voudre. Alor, si nou pe get sa konman en marse ki nou le devlop li plis, nou bezwen met Sesel out dan medya. E i ava annan osi bann prezantasyon avek bann diferan tour operater, ensidswit, ki nou pou fer. En lot size ki Sesel pe anvizaze ariv lo en lagreman avek Larabi Saoudit i konsern viza ki Seselwa i bezwen annan pour antre dan sa pei. Minis Radegonde i ekspekte diskit sa size pandan vizit ki i pe al fer Larabi Saoudit tre byento. I pe al laba Dimans le 29 Me. Akoz en visa agreement avek Saudi Arabia, akoz nou war pour dir letan Seselwa i anvi al Saudi Arabia, zot rankontre en bon pe problenm pour zot ganny viza pour al Saudi Arabia. Alors nou pe propoze pour dir si nou siny en visa waiver agreement avek Saudi Arabia, i pou facilitate dimoun Seselwa ki pou al Saudi Arabia. Nou'n propoz sa depi 2021 e i still pe ganny negosye. Nou pe esper Saudi Arabia pour reponn nou, in fact, on eski nou pou kapab sinyen sa lagreman. E we hope, nou espere pour dir letan Msye Minis Radegonde i al Saudi Arabia, i kapab ankor diskit sa proposal pour nou konklir sa lagreman lo visa waiver. I annan other ongoing cooperation avek Saudi Arabia. Par egzanp, i annan bann proze ki nou'n propoze pour Saudi Arabia fund pour Sesel. Par egzanp, nou annan bann proze parey reconstruction of La Digue School, ki ankor nou pe esper larepons Saudi Arabia on that. Dan sa rankont kot Minister Zafer Etranzer, Minis Radegonde in osi koz lo lenpak ki lager ant Larisi ek Ikrenn in annan lo lakantite touris sorti Larisi ki vin isi, ki ti en marse kle pour Sesel o komansman lannen. Parey zot konnen, Larisi ti nou marse prensipal. E ozordi, Larisi pa feature okenn par lo nou latab nonm viziter ki antre. I pa, sertennman pa lo nou 10 top markets. I en marse ki, par bann sirkonstans, in diminyen. Ukraine non pli, of course, sa i obvious. Nou ti ekspekte, nou, ler lager ti'n komanse, nou ti ekspekte ki sa pou en dezas pour nou lendistri touris. Me anfet, se kontrer in arive. Nou bann marse tradisyonnel, prensipalman Lerop de Lwes, Lafrans, Itali, Langleter, ensidswit, zot in pick up. Zot in monte, pandan ki Larisi in desann. Me i ava annan en lanons pour ganny fer byento, ki Aeroflot i sipoze pe retournen dan de trwa semenn. Sa i ava en bon nouvel. Nou, parey mon'n toultan dir, regardless of ki pozisyon nou pe vote lo bann rezolisyon dan bann forum enternasyonal, e nou pozisyon ozordi pa'n sanze, nou kondann sa lagresyon Larisi. Kondannen, nou demande ki Larisi i arete sa bann latak, nou rekomande ki tou le de parties, e Ikrenyen e Larisi, i asiz, i rezoud sa problenm peacefully, de fason diplomatik, sa pozisyon pa reste. Me nou lager, nou, se pa avek Larisi, ni avek Ris. Ankor mwens avek bann Ris. Bann Ris, zot toultan welcome pour vini. Zot a vini, pas zot vakans, zot ava ale parey labitid. Donk, vwala, napa okenn problenm avek Aeroflot retournen e bann Larisi retournen. Le 25 Me i dat ki bann pei ki form parti Linyon Afriken i selebre Fet Afrik, e Sesel, konman en pei manm, in osi onor sa zour. Se Sekreter Zeneral Lenstiti Kiltir, Leritaz e Lar, David André, ki ti lans bann aktivite Fet Afrik 2022 ki ti fer kot Mize Listwar Nasyonal anvil. Bann aktivite Fet Afrik pou ale ziska le 28 Me. Lafrik, nepli letan pour les ou zanfan manz zis restan, kan tou leritaz brit lo kontinan. Konbyen ki'n martirize dan bitasyon kakao, me pa konn gou sokola. Lentimidyasyon in fer ou sanz ou fason. Ou'n pas dan batenm dife, ou'n ganny persekite, neglize, rezete. Sete dan en latmosfer detant ki bann envite distenge, parmi Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan e son madanm Linda, ti asiste seremoni lansman bann aktivite Fet Afrik. En sware ranpli avek diferan form lar ki montre en pe lyen avek kontinan Lafrik. Sekreter Zeneral Lenstiti Kiltir, Leritaz e Lar, David Andre, in fer realize ki Fet Afrik i mark en parti enportan dan listwar Sesel, kot i fer rapel ki konman en pep ki annan en melanz kiltir, Sesel i osi form parti Lafrik. Pour Sesel, Fet Afrik se en moman pour nou selebre nou leritaz kiltirel dorizin afriken. Ou konnen Seselwa, nou en pep metise ki sorti dan diferan landrwa, Lafrik, Lerop, Lazi. E ozordi, Fet Afrik, sa moman pour nou selebre nou kote afriken dan nou. Akoz nou tou Seselwa, nou annan en kote afriken dan nou. Msye Andre i azoute ki vre Sesel i en pti pwen dan Losean Endyen, me ki Seselwa i bezwen vin pli realistik an se ki konsern zot lorizin. Non, mon krwar sa ki enportan, ou bezwen realis. Akoz Sesel, letan ti ganny dekouver, ti napa personn. Ti annan bann dimoun sorti La Réunion, bann kolon avek bann Afriken. E se zot, apre bann Endyen. E sa metisaz, sa bann dimoun ki'n fer sa pep kreol ki nou ete ozordi. So, i pou domaz pour nou dir nou napa en leritaz afriken. Mon krwar nou tou dan nou leker, si ou ekout moutya, i batman leker Seselwa, e son ritm, son pilsasyon, en keksoz afriken, ki mon krwar nou devret fyer. Okour sa seremoni, trwa endividi ki'n fer kontribisyon remarkab pour bann Fet Afrik dan bann lannen ki'n pase e ki ankor pe fer, in ganny onore avek en plak. De parmi i nepli vivan. Sa, Achille Kouame Luc e Wale Isijola. Kanta Danny Dufresne, ki ankor pe fer en gran kontribisyon pour sa levennman anyel, ti ganny prezante son plak par Sekreter Prensipal pour Kiltir, Cécile Kalebi. Seremoni lansman Fet Afrik ti termin avek en moutya. Nou vwar aprezan serten zimaz en fenomenn natirel avek lapli ki'n tonbe e persiste lo Praslin yer swar, lo granmaten e pandan lazournen ozordi, sirtou dan zanmirant Vallée de Mai, plizyer rezidan e osi viziter ti ganny atire par kaskad delo dan krwaze semen Vallée de Mai. Ti vreman spektakiler pour vwar lentansite e kantite delo ki ti pe koule. Lekip ti filmen sa bann zimaz dan ver 11h30 bomaten, zis apre ki lapli ti'n kalme en pe. E se avek sa kaskad delo Praslin ki nou'n ariv a lafen bilten pour ozordi. Mon a dir ou mersi bokou pour swiv.